Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten pour sa Sanmdi le 1er Out 2020. Nou war bann pwen prensipal sa bilten. Kongre ekstraordiner parti United Seychelles i aprouv Maurice Loustau-Lalanne konman kandida vis prezidan pour eleksyon prezidansyel e sa parti in osi lans son kanpanny politik pour sa eleksyon ki pou fer byento. Lasosyasyon ki promouvwar drwa imen, lenformasyon e lademokrasi, ARID, in eksprim serten konsern swivan lanons sispekte Prezidan Faure pour fer eleksyon Lasanble Nasyonal ansanm avek eleksyon prezidansyel. Erport enternasyonal in reouver pour vol komersyal pasaze, premye avyon ki'n arive ti Emirates avek 170 pasaze abor. 16 fanmir dan distrik Roche Caiman in ganny zot nouvo lakaz. Depi Desanm 2019 ziska Mars sa lannen, lakantite dimoun ki pa dan lanplwa isi Sesel ki pe rod en travay in plis ki double. Nou war bann detay sa bilten aprezan. Parti United Seychelles in aprouv kandidatir Msye Maurice Loustau-Lalanne konman kandida vis prezidan pour eleksyon prezidansyel ki pou fer pli tar sa lannen. Kongre ti aprouv sa nominasyon par laklamasyon. Resaman, Msye Faure ti enform Komite Egzekitif parti ki in nomin Msye Loustau-Lalanne konman son kandida vis prezidan e ti neseser ki Kongre ti aprouv sa nominasyon. Pandan sa kongre ekstraordiner, Msye Danny Faure ti ofisyelman lans kanpanny politik anba tenm Koste pour Sesel, en tenm ki i dir i reflekte sitiasyon aktyel pei. Dan son ladres, Msye Loustau-Lalanne in dir i pa'n zanmen manm parti politik e i santi ki a sa moman pei i bezwen li. Mwan, mon en Seselwa e mon kontan vwar tou sa ki bon ek byen avek Sesel. Sa i fer ki mon'n ganny enspire par sa platform en gouvernman linite nasyonal ki Prezidan Faure in propoze. Se en formil ki promet rezilta diferan e, a mon avi, meyer rezilta. En tel platform pou redinamiz gouvernans nou pei e donn li en nouvo direksyon, en pli bon direksyon, sel direksyon ki neseser dan sa moman ekstraordiner ki nou trouv nou ladan. Mon dir wi, akoz mon'n dedye tou mon lavi adilt pour fer otan dibyen posib pour Seselwa e Sesel, atraver tou bann responsabilite ki mon'n desarze. Mon dir wi, akoz dan sa rol mon kapab kontinyen met Sesel lo bon semen. Mon dir wi, akoz parey bokou antre zot, mon annan pti zanfan e mon ti a kontan vwar zot grandi dan en bon lasosyete. Mon dir wi, akoz sa Sesel ki nou pe kree i bezwen en lekip pli konpetan posib e mon oule servi mon gran leksperyans dan gouvernman e ladministrasyon pour ede anmenn ansanm sa nouvo lekip dinamik. Mon dir wi, akoz nou ti annan leksperyans, nou pli kapab swazir e form bann zenn profesyonnel konpetan ki pou bezwen pran labar apre nou. Mon dir wi, akoz mon sir ki mon prezans e mon kontribisyon pou ede elarzi e moderniz vizyon ki Prezidan i swete nou anmenn ansanm. Pran plis detay lo sa size dan nouvel demen. Lasosyasyon ki promouvwar drwa imen, lenformasyon e lademokrasi, ARID, in donn son reaksyon swivan lanons Prezidan Danny Faure pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal fer ansanm. ARID in fer referans lo fonksyon e lefikasite le trwa brans gouvernman, egzekitiv, zidisyer e lezislativ. I dir lefet ki Lasanble Nasyonal pe al disoud, sa i fer ki pa pou kapab diskit e aprouv bidze pour sa de eleksyon. I alors lans lapel avek sa de lezot brans gouvernman pour asire ki bann prensip e valer bon gouvernans, lademokrasi, rann kont ek latransparans i ganny mentenir. ARID in osi eksprim dezapwentman akoz i dir sa eleksyon i kapab fer san ki Lasanble Nasyonal in aprouv bann propozisyon dan lalwa eleksyon pour adres bann defayans dan lalwa aktyel, en keksoz ki i dir pou poz plizyer defi pour Komisyon Eleksyon. In lans lapel avek bann parti, dirizan e aktivis politik pour respekte pwennvi e desizyon sak dimoun e asire ki sa kanpanny politik i deroul dan lape. In osi demann bann voter pour respekte diverzans politik sak dimoun e pour partisip dan sa prosesis eleksyon dan lape, larmoni e dan en fason enformen. ARID i fer remarke ki eleksyon i sa pilye lademokrasi, bann sitwayen i bann akter prensipal e al vote i en lobligasyon sivik. Premye vol komersyal avek pasaze abor in ariv dan pei bomaten. Sa ti en vol Emirates avek 170 pasaze. Sa bann pasaze in ganny en leksperyans ki pa parey labitid, kot bann travayer airport ti pe pran tou prekosyon posib pandan sa pandemi COVID-19. E zisteman, apartir ozordi, i obligatwar pour tou dimoun ki antre kot airport pour met mask. Vol Emirates EK 705 ki ekspekte vin isi senk fwa par semenn ti ariv isi ver 6h30 bomaten. Abor ti 170 pasaze. I ti ganny en lakey parey letan en avyon i fer son premye vol dan en pei avek kannon delo. Sa i apre en labsans en pti pe plis ki 4 mwan. I pa'n posib pour konfirm dernyen sif egzak kantite Seselwa ki ti lo sa vol, me sa ki nou'n konpran, ti annan en ventenn. Prezan pour obzerv bann nouvo mezir prekosyon kont COVID-19 avek larive sa vol, ti Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anne Lafortune, e Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert. Bann travayer e tou sa ki ti prezan, byensir, ti dan zot mask, e de la bann pasaze dousman, apre ki zofisye lasante ti'n mont abor avyon, ti debark par group 30 pour permet gard distans sosyal e osi mwens presyon lo bann travayer lasante, imigrasyon ek ladwann dan arrival lounge, en prosedir ki ti en pti pe long. Deor, bann lazans ti pe esper zot kliyan e byensir, zot tou dan zot mask. Zisteman, i obligatwar apartir ozordi pour tou dimoun ki antre airport pour met en mask. Medya osi ti annan en prosedir ase long ki ti bezwen swiv pour kapab antre dan airport e osi serten restriksyon kot, par egzanp, pa filme dan arrival lounge, enkli kot bann pasaze pe fer zot bann prosedir lasante, imigrasyon ek ladwann. Enn parmi bann mezir sekirite pandan sa nouvo normal i la devan, kot nepli annan bann taksi ki standby. Pour bann kliyan ganny taksi, i plito annan en bouton ki zot pou bezwen peze pour zot ganny lasistans taksi ki pou sorti kot zot normalman stasyonnen dan car park pour vin anmas zot. Apre ki zot bagaz ti'n ganny dezenfekte e ki sak pasaze in ganny screen, dousman zot ti konmans sorti pour al zwenn zot lazans respektif. E bann pasaze ti osi ganny en lakey spesyal. Pour en premye fwa, mon war li pa mal. Mon war pour dir nou'n kapab maintain en pe nou bann prosedir. Me selman i paret mwan pour dir pran en pe ase dousman. Me selman pour konmanse, mon krwar to get it right, i bon ki nou fer li en pe pli dousman. Epi avek practice, mon mazinen pour dir nou a kapab al en pti pe pli vit. E ou vwar ki tou bann travayer pe pran sa prekosyon parey zot pe ganny demande. Wi, mon war pour dir bann travayer an zeneral, zot tou dan zot mask, zot pe gard distans avek bann kliyan. E sa ki enportan osi, zot napa lafreyer ki nou ti ekspekte. So, mon war zot pe pran zot louvraz o serye, e annan sa konfyans dan sa ki zot pe fer. E pour nou, sa i en keksoz ki kle. E mon mazinen avek letan, zot ava ganny keksoz en pe pli byen. Pour konmanse, pour en premye fwa, mon krwar nou lo right track, konmsi nou pe fer keksoz byen. Dan en kominike, Emirates in dekrir sa premye vol isi konman en moman zwaye ki ranforsi zot langazman ki in annan depi sa 15 an ki pe anvol isi Sesel e osi anver son bann kliyan. Emirates i remersi bann lotorite isi pour travay ki zot in fer pour asire ki sa premye vol in pas byen. Emirates in azoute ki li osi in pran bann mezir prekosyon avan ki pasaze i ariv isi. E lo kote airport, pour note ki avan antre anndan kot airport, i annan trwa pwen kontrol pour trafik, kot la bann sekirite i aret transpor e vwar avek sa drayver ki son rezon ki pe vin la lo airport, e de la diriz li kote i sipoze park. In osi ekspekte annan en dezyenm vol komersyal ozordi, sa i en vol Air Seychelles ki pou sorti Maurice. E konman preparasyon pour akey bann vol komersyal avek pasaze apre sa labsans en pti pe plis ki 4 mwan, in annan plizyer legzersis pour teste lefikasite bann servis airport. Dan ka bann viziter, zot in al reste dan bann letablisman touristik ki'n ganny sertifye avek Departman Lasante, e bann Seselwa, depandan ki pei zot sorti, son nivo risk dan sa pei, e depan lo screening lasante ler zot arive, zot swa al karantenn dan sant karantenn oubyen zot al karantenn kot lakour. 16 fanmir dan distrik Roche Caiman in ganny lakle pour zot nouvo lakaz. Se Minis pour Lakaz, Pamela Charlette, ek Prezidan Danny Faure ki ti devwal plak pour ofisyelman ouver sa nouvo blok flat. I form parti proze 24 lakaz dan 24 distrik pour fourni 24 fanmir avek en lakaz pandan 24 mwan. Sa bann nouvo lakaz ki'n ouver yer Roche Caiman, i annan wit unit de lasanm ek wit unit trwa lasanm. In pran apepre 2 an pour konstri e in kout anviron 11.7 milyon roupi. Msye Dot Melani i parmi sa 16 fanmir ki'n ganny zot nouvo lakaz, i annan de zanfan. Mon krwar zot toulede zot eksite pour vin la. Non, apre 9 an depi mon pe peye. So, mon krwar in pey fre ata letan mon pe espere depi, akoz depi mon fini lekol politeknik, mon dir mon al met mon non aplikasyon, apre ki'n fer sa sistenm peye. Apre mon konmans peye ziska la, mon ankor pe peye la. Mon pe travay pour zot demen, zot papa in ale, in kit en keksoz pour zot, at least sa. Akoz mon pe travay pour mon de piti la. Depi Desanm 2019 ziska Mars sa lannen, dimoun ki pa dan lanplwa e ki pe rod en travay in plis ki double. Biro Statistik in pibliy dernyen rezilta son lanket lo sitiasyon lanplwa dan pei. In osi fer remarke ki annan en bon pe zenn ki pa dan lanplwa e ki pa pe swiv okenn formasyon. Dernyen sif ki'n ganny pibliye in montre ki dimoun ki pa ti dan lanplwa an Mars 2020 par rapor a Desanm 2019, in ogmant par 112.4%. Ant Zanvye e Mars sa lannen, ti annan 2374 dimoun ki ti pe rod en lanplwa. Ti annan 1306 zonm e 1068 madanm ki pa ti dan lanplwa. Biro Statistik in estime ki depi Zanvye ziska Mars 2020, ti annan 3976 zenn ki pa ti dan lanplwa, ledikasyon ou pe swiv kelke formasyon. Sa i reprezant omwen enn dan sak kat zenn. Suzanne Morel, ki sef analis polisi kot Departman Lanplwa, in dir ki sitiasyon i konplike avek COVID-19, me zot pe met an plas diferan mekanism pour amelyor sa. Parey nou'n fer resorti, se ki tou le premye kar dan lannen, to mank lanplwa i ogmante akoz bann etidyan i fini zot lekol e zot pe antre lo labour market. So nou ti pe ekspekte ki pou annan sa logmantasyon dan to mank lanplwa parmi bann zenn e even lo nivo nasyonal. Me byensir, lefet ki laplipar bann zenn zot ganny plase dan lendistri tourizm, e la ki nou vwar ki lendistri tourizm pe aktyelman ganny afekte avek sitiasyon COVID-19, byensir, i vin pli difisil pour nou kapab plas sa bann zenn lo marse lanplwa. Me selman nou'n entervenir avek bann diferan progranm, nou'n revwar pour nou kapab asiste sa bann zenn. Par egzanp, anba My First Job, nou'n enkorpor sa konponan internship, kot si napa en louvraz available, sa graduate i kapab al fer en internship dan en landrwa travay. Sa i pour bann ki'n fini pos segonder oubyen bann ki'n fini liniversite. E nou ankor pe monitor sitiasyon tre pre pour nou vwar ki okenn desizyon ankor ki nou kapab pran pour nou asiste bann dimoun ki pe rod en louvraz. E lefet osi ki sa bann dimoun zot in vin anrezistre avek departman, savedir i fer li pli fasil pour nou kapab asiste zot. So malgre i annan sa logmantasyon, me lefet ki nou konn zot, zot la dan sistenm, donk i fer li pli fasil pour nou asiste zot. Se bann ki pa vin devan ditou, sirtou par egzanp sa bann ki dan sa group NEET, ki pa dan okenn lanplwa, ledikasyon oubyen training, la i vin en pe pli challenging. Maria Payet, ki statistisyen prensipal kot Biro Statistik, i osi enkyet konsernan sa bann zenn ki pa pe rod en travay. Zis pour met keksoz an perspektiv, ler nou pe konpar youth unemployment rate, unemployment rate zis pour sa bann zenn, I sorti 7.4% an 2019, katriyenm kar, i mont 20.4%. Savedir sa i en gran logmantasyon. Zot sa bann dimoun aze ant 15 a 24 an, zot anvi travay, zot akoz zot pe rod travay, e zot available pour konmans travay. Me selman at the same time, alongside sa group dimoun, i annan en lot group dimoun, menm laz, ki zot, zot pa pe rod travay zot. E zot, sa to pour zot i 29.2%. Zot pa pe rod travay, zot pa dan training, zot pa dan lekol. Savedir, zis pour konplimant en pti gin sa ki Suzanne in dir, letan ou get statistics, it is a bit worrying. So, with regards to whether unemployment rate will increase or decrease, mon pa kapab comment lo la, akoz nou pa kapab donn statistics ki nou pa ankor analize, me selman, si nou get otour nou bann keksoz ki pe arive, mon mazinen pour dir nou pou war en diferans. Mon mazinen pour dir i annan gran posibilite i kapab increase, si napa lentervansyon pour fer sa bann dimoun al dan bann landrwa travay, given ki annan en kantite landrwa travay ki pe fer redundancy. Me si sa bann dimoun, letan zot ganny fer redundancy, zot rod en travay, zot ganny capture konman zot pe rod en travay, zot anvi konmans travay, then unemployment rate pou increase. Lakonpannyen telekominikasyon Airtel i bouz ver en sistenm nimerik, in lans son aplikasyon My Airtel App, en aplikasyon ki bann kliyan Airtel i deza kapab download e servi pour pey zot bann bil. Airtel pe osi kontinyen fer bann promosyon pour son kliyan pour ede pandan sa sitiasyon ekonomik difisil. E lo kote 5G, Airtel in dir ki pour lemoman sa pa son priyorite. Avek sa pandemi COVID-19 e bann fason pour adapte pandan ki sak endividi i protez son lekor, i fer ki met laliny pour al pey bil i pa en keksoz ideal konmela, sirtou ler kliyan i bezwen gard distans sosyal, ki fer ki zot pas bokou plis letan dan laliny. Alors, servi internet pour pey bil i sa lot fason kot en endividi i asiz dan son konfor nenport landrwa e pey son bil san sa traka debout dan laliny. Zisteman, Airtel i zwenn sa detrwa lakonpannyen ki'n deza lans zot aplikasyon pey bil online. My Airtel App i permet ki kliyan Airtel i pey zot bann bil, par egzanp telefonn ek PUC, atraver zot telefonn mobil. Our IT team been working hardly night and days. This pandemic taught us the world have to go through digital now. When we talk digital, definitely we need telcos to play a bigger role. That's why we also say let us start focusing on digitalizing our country and by the fact also helping the country vision to be digitalized. So we develop an amazing application. Msye Dina in dir ki reveni Airtel in osi ganny afekte pandan sa pandemi. Malgre i pa'n donn en sif egzakt, me in dir ki reveni sa lakonpannyen in ganny afekte par anviron 30%. We depend also on tourism income, especially for all the roaming inbound and outbound. Since nobody is traveling, the roaming business is completely dead. We depend also on the hotels for the lease lines. You know that the hotels are all almost shut down, so there's no revenue coming from that side. We depend also on those tourists who came here, they also buy local SIM card to make calls and so on. This is also our way. But what is important, we ensure with our staff on the front line to support, to make sure our product is available and our product is on top and our customer service is on top. This is a time where your network should be stable, and that's what we did so far. E lo kote network 5G, Airtel in dir ki pour lemoman sa pa son priyorite. Airtel, my priority, as I said just now, focusing is only data center, make sure it's completed, ensure you have an incredible customer experience on our 4G and 4G Plus, and ensuring the digital journey is completely done. We will assess in due time if really we need to go to venture on 5G or not. But for now, we remain silent. And when it comes, we will announce if we have to go or not. I'm sure you are aware that we are building one of our office data center in Perseverance. This is a tier 3 level quality of data center, which would be amongst one of the highest quality of data center in the sub-region. That's where we focus now. This data center will be operational before end of this year. E pandan sa pandemi, Airtel i enn bann lakonpannyen ki'n fer donasyon larzan avek Departman Lasante. Airtel in osi fer plizyer promosyon pour ed son bann kliyan, sirtou lo kote data. Konman en lot pa pour ed son bann kliyan pandan sa pandemi e difikilte ekonomik, Airtel i anvizaze lans plizyer promosyon apartir Out, sirtou pour bann kliyan prepaid. In annan sanzman dan sezon reprodiksyon kato nwar dan Vallée de Mai, Praslin. Avan zot ti ponn pandan mwan Oktob ziska Avril, me travayer laba in remarke ki sa lannen zot in konmans ponn an Me e zot ankor pe ponn an se moman. Oparavan, letan ti annan bokou viziter dan Vallée de Mai, ti vreman difisil pour vwar kato nwar pe anvole. Nou lekip ti sanse pour vwar trwa kato en zour 10 er bomaten dan vale. Dapre dernyen resers ki ti ganny fer an 2018, popilasyon kato nwar i ant 1100 a 1700. Normalman, kato nwar i konmans reprodwir pandan mwan Oktob ziska Avril, ki koensid avek lasezon lapli. Me sa zwazo pa'n ponn pandan sa bann letan ziska tar lafen Me. En keksoz ki bann travayer in vwar drol. Responsab Vallée de Mai, Marc Jean-Baptiste, i dir ki aktivite imen i zwe en gran rol dan lanvironnman. Nou vwar pour premye fwa sa lannen, lasezon reprodiksyon kato in sanze. Dan plas ki la aktyelman i pa ti sipoze pe fer reprodiksyon, e nou vwar aktyelman i annan zwazo ki pe ponn, savedir ki nou kapab apel sa, i annan en breed, en reprodiksyon kont sezon, savedir, ya, i kont sezon, sa lafason ki zot pe reprodwir sa enn lannen, ki en pti pe bizar, ki donn nou lendikasyon ki lenterferans imen i fer, i zwe bokou lenpak lo bann lespes, e letan ou dekonekte sa, ou tir imen ladan, ou vwar ki bann lespes in bounce back, zot vini pli aparan, pli trouve. Demann ou lekor, eski ki pe arive? Me selman nou, tou sa bann lenformasyon ki nou'n anmase pandan sa en deseni, savedir annan 10 an de sela, nou pe vwar pour dir apre tou le 3 an, i ti annan en bes dan reprodiksyon, me selman sa enn lannen nou'n vwar li, nou pa'n vwar ditou ki nou'n sey konekte sa avek sa bes dan reprodiksyon kato, me nou'n vwar pour dir, e vwala, i pe sanze ki i pa neseserman pa reprodwir ditou, me in reprodwir kont sezon. En pti pe pli boner pour nou kapab dir konbyen sa bann pti kato ki pou kapab eklo, evantyelman vin adilt, me selman nou annan lekip resers ki travay lo sa proze, kot nou konn egzakteman konbyen nik ki nou'n vwar ki aktiv, konbyen nik ki annan dizef, konbyen nik ki dizef in ganny predate, manze par bann predater, oubyen konbyen nik ki son dizef i fail, en keksoz koumsa. So nou annan bann lenformasyon, wi. Vallée de Mai i tonm anba responsabilite Fondasyon Zil Sesel, SIF. La ki napa kliyan dan pei, bann travayer sa rezerv pe profite pour fer enn de travay renovasyon. Kalite travay ki nou'n fer la, travay entans, sanz bann meb. Nou'n sanze, nou'n about, zis atan COVID, nou'n about refer en pe nou bann meb pour kafe. Nou'n refer tou bann travay lapenti ki annan pour fer lo batiman. E nou ankor pe fer bann netwaye, poli, verni, netwaye bann keksoz ki ti en pti pe en enkonvenyan si ti annan kliyan pour fer. Bann travayer sa rezerv pe fer sir ki tou bann mezir ki Departman Lasante in demande in ganny met an plas avan ki touris i konmans vini. E pour bann travayer, zot pou bezwen met zot azour avek bann nouvo prosedir an plas pour pli byen kapab deservi kliyan ler lakantite viziter i konmans ogmante. E sa size in anmenn nou a lafen bilten, me avan kite, nou rapel ou bann pwen prensipal. Kongre ekstraordiner parti United Seychelles i aprouv Maurice Loustau-Lalanne konman kandida vis prezidan pour eleksyon prezidansyel e sa parti in osi lans son kanpanny politik pour sa eleksyon ki pou fer byento. Lasosyasyon ki promouvwar drwa imen, lenformasyon e lademokrasi, ARID, in eksprim serten konsern swivan lanons sispekte Prezidan Faure pour fer eleksyon Lasanble Nasyonal ansanm avek eleksyon prezidansyel. Erport enternasyonal in reouver pour vol komersyal pasaze, premye avyon ki'n arive ti Emirates avek 170 pasaze abor. 16 fanmir dan distrik Roche Caiman in ganny zot nouvo lakaz. Depi Desanm 2019 ziska Mars sa lannen, lakantite dimoun ki pa dan lanplwa isi Sesel ki pe rod en travay in plis ki double. E vwala, nou bilten i terminen. Mersi pour latansyon. Bonswar e pas en bon Dimans.